perlu kepada peugah saboh teuk atau dua boh teuk. Itu ta'addud Jumat yang dibolehkan. Hana peureulée berlomba-lomba, soe nyang awai sah, soe nyang teulat pih sah. Saboh teuk konflik lagée baroekon antara GAM ngon RI. Siblah déh-déh na meuseujid, tapi keu awak GAM idéh. Ureuëng RI blah nyoe hana meuseujid, geujak keudéh keu Teungku. Jeuet peugah saboh teuk masjid di ureuëng RI. Nyan lhée boh. Lhée boh penyebab jeuet le Jumat, tapi jeuet le pih meunurot hajat. Artinya, meunyoe seb dua boh hanjeuet lhée boh. Seb lhée boh hanjeuet peuet boh. Nyang laén nibak nyan hanjeuet ta'addud. Watée hanjeuet ta'addud, soe nyang awai nyan nyang sah. Maka mungken diaklum, diaklum soe awai. Awai bak teukeudi seumayang, peue awai rot noe, peue awai rot déh, nyang peugah bak saleuem. Sehingga meukarat-karat. Karat-karat tu watée teuneulheueh, tanyong soe awai rot hom, hom. Oh, tanyong keunoe hom, hai bomeh teuko baréh hom. Keu ikhtiar tu. Ketimbang ragu-ragu teuntang sah Jumat, maka taseumayang leuhô. Hana sah Jumat, hana leuhô. Oh, ka sah Jumat, hana geutong leuhô. Rhot keu sunat saboh, keu wajéb saboh. Nyoe asal usul i'adah Zuhur, kon i'adah Jumat. Jumat hana dua kali. Geuseumayang leuhô, makna i'adah leuhô nyan geulantoe seumayang Jumat, takot hana sah, geuseumayang leuhô, sabab Jumat hana dua kali.